Byenveni pour progranm News Extra. Dan progranm tanto, nou propoz ou bann pwen for en konferans lapres ki Fon Pansyon in fer lo size sa 20% par ki zot in aste dan lakonpannyen Cable and Wireless. Bon, mon ti a kontan konmanse par dir enn de pti keksoz pour set the context. Parey ou konnen, nou ti issue en press release yer, dan ki nou'n anonse ki Pension Fund in deside pour aste 20% shares dan Cable and Wireless Seychelles pour en sonm 24 milyon dolar Ameriken, anviron 340 milyon roupi Seselwa. E byensir, nou'n egzers sa pouvwar antan ki Board of Trustee anba mon direksyon, anba lartik 5(2) Pension Fund Act 2005, ki donn pouvwar Board of Trustees pour pran bann desizyon kot i konsern lenvestisman fon pansyon, dan nenport lenvestisman, pouvwar inikman avek Board of Trustees, e byensir nou pran desizyon e nou accountable pour nou desizyon. E byensir, pour Board of Trustees kapab pran desizyon, i annan en due process ki bezwen fer. Premyerman, nou ti ganny en offer ki ti ganny met devan nou par Cable and Wireless. Apre ki zot ti'n fini, bann new owners ti'n fini konplet sa tranzaksyon avek Liberty, zot ti envit nou, byensir, formelman, malgre sa bann diskisyon ki ti pe ganny pran plas depi avan, pour nou konsider aste en serten kantite nonm shares dan Cable and Wireless. Nou pa kapab zis fer nenport lenvestisman, en prosedir nou bezwen swivre de fason rigourez. E mon ensiste konman Chairman Board, ki nou swivre sa prosedir, e si pa ganny swivre, nenport matter ki ariv devan Board, nou pa konsidere. Premyerman, i bezwen ganny konsidere par Management Committee Fon Pansyon, Management Investment Committee dan Fon Pansyon. Sa i en body entern ki anba direksyon CEO pour fer zot bann travay. E byensir, sa i ti leka. E dezyenmman, en proposal i ganny met devan enn nou bann komite Board, dan Board Fon Pansyon, nou annan plizyer, annan trwa komite ki basically advisory to the main board, akoz main board pa kapab fer tou keksoz li menm. E bokou dimoun ki lo Board i dan sekter prive, e ki nou fer, nou servi komite, e sa i en tandans enternasyonal, ki bann Board i annan bann sou-komite Board. Zot pa pran desizyon, zot fer bann analiz, zot fer bann rekomandasyon avek Board of Trustees. E byensir, sa proposal in ganny met devan sa sou-komite, ki apel sou-komite lenvestisman avek finans, ki ganny chair par enn nou Board of Trustees, Msye Patrick Payet, ki PS Finance, Secretary of State dan Ministry of Finance, i lo Board of Trustees, e se li ki chair sa komite avek kat lezot manm lo la. E byensir, Board of Trustee i annan en analiz detaye ki zot bezwen fer, sirtou en lenvestisman sa magnitid, 340 milyon roupi ki nou pe koze. E zot bezwen fer sa ki apel en investment appraisal, e osi, i konpri en due diligence ki ganny fer, e sa i pa fasilman ganny fer par management, soumet avek komite, sou-komite lenvestisman avek finans. E finalman, komite in satisfer son lekor ki sa lenvestisman i pou en bon lenvestisman, e komite in soumet son rekomandasyon avek Board of Trustees, kot nou'n konsider rekomandasyon. Nou'n get revenue forecast Cable and Wireless, ki bann reveni nou pe forecast dan sa prosen 10 an, anefe, nou'n regarde, baze lo bann lenformasyon ki nou'n gannyen. Nou'n get en pe zot bann depans ki zot annan, depans staff, network, and so on and so forth. E nou annan dan Fon Pansyon sa ki nou apel en risk register, kot tou bann risk i ganny dokimante, ou annan diferan risk, ou annan bann risk stratezik, ou annan bann risk operasyonnel, ou annan diferan risk, tou sa i ganny dokimante, e nou bezwen monitor sa bann risk, fer sir ki i anliny avek sa ki nou apel nou risk tolerance. OK? E sa in ganny fer pour sa lenvestisman, e byensir ladan nou war plizyer risk, nou war bann risk marse, nou war bann risk biznes, nou war bann risk kredi, nou war bann risk politik, bann desizyon ki gouvernman i pran, i annan risk politik, e byensir, i annan bann risk zeneral, OK, zeneral, e byensir, nou osi get bann mezir ki nou pou mitigate sa bann risk. E nou'n pran en desizyon lo en baz inanimite, akoz dan nou board, normalman, desizyon i ganny pran normalman, mon ankouraz, depi ler mwan mon chairman Fon Pansyon, mon ankouraz desizyon by consensus. E dan sa ka, by consensus, lo en plan inanimite, tou board members san eksepsyon in dakor ki sa lenvestisman baze lo tou bann fe in ganny met devan nou, i en bon lenvestisman e nou devret proceed. I en lenvestisman ki pou dan lentere nou manm a lavenir. Byensir, i annan serten kondisyon ki serten manm in mete, i annan serten kosyon ki serten manm in dir, ti a bon, nou pay attention to sa, to sa, e tousala i al dan nou minutes, ki ganny met dan minutes pour nou kapab fer swivi antan ki en board. Prezan, byensir, mon ava ouver lasal pour nenport kestyon, lo sa ki mon'n dir ou sa ki mon pa'n dir, ki zot ti a kontan, antan ki lapres, annan klarifikasyon. Akoz zot pa ti angaz avek Cable and Wireless avan ki zot al angaz avek en consortium ki'n fini, zot fini aste, e probableman got the best deal, e pension fund i vin alafen, e lenformasyon ki nou gannyen, mon krwar ou'n korize, se ki you have paid, ou'n dir nou pour dir ou'n pey menm valer per share ki lezot. Sa kontan ou konfirmen, akoz lenformasyon se ki bann original buyers, zot in pey 80 sou en share, tandis ki pension fund pe pey 124, 1 roupi 24 en share. E finalman, mon dernyen kestyon, se sa bann partners dan sa, nou konn lakonpannyen Msye Albert, nou konn Laxambay e mon krwar Jamshed. Be sa bann lezot dimoun sorti deor, ki kalite due diligence ki zot in fer? Ou dir nou zot in fer, be all the due diligence ki ou dir mwan zot in fer, zot in fer li internally. Akoz nou pa ti al in the first place negosye Cable and Wireless? Sa i ti en posibilite, nou ti'n kapab fer. Me selman, nou ti napa kapasite. Akoz definitivman pour kapab fer en envestisman parey, ou pa ti pou kapab zanmen pey Cable and Wireless 104 milyon avek cash. Pa posib. Nowhere in the world. Nowhere in the world ki en konpannyen i envesti, i met tou larzan kapital 100%. I toultan en mixture kapital ek debt. So, whatever, si nou ti'n angaz nou lekor, si annan en serten eleman equity, e en eleman debt. Nou ti bezwen en full negosyasyon ki nou ti napa kapasite pour nou fer li. Nou ti kapab forse nou. OK, nou ti'n kapab petet antre ansanm ek zot. Me sa tranzaksyon i en tranzaksyon tre, tre delika, akoz Liberty i listed on the stock exchange. I annan serten lenformasyon ki ti pou ganny partaze ek nou, ki nou pa ti pou kapab zanmen met dan public domain at all. Akoz otherwise ti pou afekte Liberty and so on. OK? E byensir, pour nou kapab fer sa, nou ti bezwen annan sa diskisyon lo nou board. E nou board, avek bokou respe pour manm mon board, pa tou mon board ki konfidansyel. Donk, rezon ki nou pa antre lo komansman, se akoz zisteman, se ki mon pa ti kapab garanti sa group promoters, ki mwan antan ki chairman board, mon ti pou kapab gard konfidansyalite. Akoz pa neseserman mwan, me lezot manm mon board ki mon share avek, mon napa garanti, baze lo sa ki mon'n eksperyanse pandan sa en an ki mon'n la, ki nou kapab gard lenformasyon. E nou, sa tranzaksyon fini ganny fer, nou pa ti la nou. OK, akoz nou'n decline pour nou antre at that point, pour rezon ki mon'n eksplik ou. Larezon ki nou pe antre after, i vedir ki nou defavorize in a way, si nou ti antre in the first place, nou ti'n ganny li at a lower value. OK, me rezon ki mon dir ou, nou pa ti pou kapab antre, akoz i tre probab ki tranzaksyon la never gone through, pour rezon ki mon'n donn ou. Pension plan, si ou le, i mars parey, en pe parey en konpannyen. E en konpannyen, i annan en board of directors ki ganny apwente, ki ganny vote, pour nou, nou pa vote akoz nou lalwa i apwente. Si en zour i sanze, i ava en different matter. E byensir, once board in ganny apwente, se responsabilite anba lalwa, se board ki represent the shareholders, ki pran desizyon on behalf of the shareholders. E board, byensir, i pa pran sa bann desizyon just like that, i annan diferan lenstans ki board i bezwen be accountable son desizyon. Wi. E i pa pratik, a mon avi, pour pran en desizyon, mon pa konnen kote ki ganny fer dan lemonn, petet nou ava premye pei ki fer li, si nou fer li, kot ler ou pran en desizyon, ou al partaze tou bann shareholders, it's not done. You have a board of directors that's been appointed, and we have legal backing of the law under section 5(2) pour nou pran desizyon that is in the best interest of the fund and its members, including investment decision. E nou konnen ozordi nou'n lift sa ki nou apel the corporate veil of sa konpannyen. Nou a gete lekel ki deryer, e nou annan lenformasyon, mon pa kapab share avek ou, me lenformasyon ki dan public domain, se vre ki lenformasyon ki dan public domain at registrar, anybody kapab verifye, e nou sa sur lekor ki sa bann dimoun, nou konnen lekel i annan en non avek en dimoun deryer sa bann konpannyen. Lo kote Cable and Wireless, reprezantan, akoz ki zot in swazir Fon Pansyon e pa en lot lakonpannyen oubyen envestiser Seselwa? Thank you for your question. Parey nou ti zwenn premye fwa pour premye press release, nou ti fer resorti ki ti annan en serten amount, 43% unallocated shares, ki nou ti eksprimen ki nou ti pe get dan bann mekanizm zisteman pour partaz li avek Seselwa. E dan sa konteks zisteman, nou'n vwar pour dir pension fund comes perfectly aligned ek sa, akoz en fason ki ou reach out to 43,000 subscribers ki fer parti. So, sa ti en fason pour reach out to en maximum dimoun Seselwa pli vit posib a tou nivo. So, sa menm sa ki premye dimoun nou'n aprose ti zot. E la nou pe travay prezan pour the remaining amount, ki mannyer nou kapab kontinyen pour reach out to every level of Seselwa. Nou'n konpran ki annan en agreement between the shareholders, e nou'n dir si annan en agreement, nou ti a kontan ki tou bann terms and conditions ki sa bann original shareholders in gannyen, ki nou ganny parey. E sa in ganny aksepte an prensip, sa i nou premye kondisyon. Dezyenm kondisyon, nou'n konstate, parey mon'n dir, ki sa lenvestisman in ganny fer lo en leverage buyout basis, e the company is highly leveraged. Savedir, ou annan en konponan debt ase signifikan, 60% debt, 40% equity. Savedir, bann shareholders in met 40% de larzan pour zot, zot in borrow 60% pour finans sa payment to Liberty and all the other costs ki involved avek. Now, sa i konsern nou, akoz nou pe antre dan en konpannyen ki highly leveraged, e ler en konpannyen highly leveraged, i annan serten risk. E sa i enn bann risk ki nou'n idantifye, e nou dir ki mannyer nou kapab mitigate sa risk. OK? Pour fer sa, nou'n resolve ki sa larzan ki Fon Pansyon pou pey Cable and Wireless pour 20% dan shares dan Cable and Wireless, savedir 24 milyon dolar, i pe ganny servi an antye to retire the debt ki zot in pran. OK? Nou pa'n dir ki debt, letan nou'n get zot bann prozeksyon, i annan de debt, posibleman i annan en debt ki zot in pran avek TDB, 70 milyon dolar, e byensir, i annan en debt ki piblikman zot in dir ki zot ti annan en debt Liberty, pi avan ki zot in assume sa debt, ki anviron 14 milyon. So basically, the debt is 84 million dollars. OK? E nou dir, sa ki nou peye, sa 24 milyon i ale pour retire sa debt 84. Akoz nou dir sa? Number one, to reduce the leverage, e reduce the risk of a highly leveraged company. E dezyenmman, ler ou reduce ou debt, i vedir ki ou pey mwens pour servis sa debt, e sa larzan ki ou pe save, i larzan potansyelman ki ou kapab servi pour distribye avek shareholders. OK? Me sa i desizyon ki board sa konpannyen i pran. Nou dir nou kondisyon, se servi larzan pour retire, pa servi larzan pour nenport ki rezon, me retire the debt. E sa osi in ganny aksepte an prensip. Trwazyenmman, nou'n dir, si, e sa i pa nouvo avek sa lenvestisman, nou'n deza fer dan lenvestisman dan lepase. Si nou deside, akoz bann prozeksyon so far looks very good, OK? Me prozeksyon i prozeksyon, anything can happen, i annan kantite risk ki kapab afekte sa bann prozeksyon. OK? E nou pou monitor nou lenvestisman closely. E si sa bann prozeksyon pa turn, pa devlop parey in ganny forecast, nou pou bezwen pran serten mezir, mitigating measures, pour minimiz nou risk, sa larzan, se pa nou larzan, se larzan shareholders Fon Pansyon, 43,000 dimoun ki nou pe zere anba lalwa Fon Pansyon. E nou dir, si nou deside nou anvi sorti dan lakonpannyen, nou anvi vann nou shares, swa tou nou shares 20%, or part thereof, at any point in time, baze lo bann evolving situation, nou pe dir ki nou pou, byensir, i annan aranzman pour nou offer the shares back to the original shareholders, existing shareholders, savedir bann ki deza la. Me nou dir nou pou al one step further, nou pou fer li at a price, the higher of the valuation of the shares at that time. I posib ki, dizon, 2 an from now, nou deside pour nou exit 10%. Olye gard 20, nou deside exit, gard 10, 10. Savedir nou pou bezwen vann 10 avek original shareholders, e nou pou vann li at, nou bezwen fer valyasyon. I tre probab ki sa valyasyon dizon, 10% i pou 12 milyon, me posib nou pou value, i annan bann pozitiv lakonpannyen at that time, ki olye 10 milyon, sa bann shares i vo 12 milyon. E si nou se pou nou board, i pran desizyon pou nou exit, desizyon ganny pran par Board of Trustees, apre tou bann analiz in ganny fer, nou pou exit at 12 milyon, which is the value of the shares, or the price in ti peye. Dan sa ka, 10 milyon. Sorry, 12 milyon. Sorry, 12 milyon ki nou peye. Dizon sa shares i vo 14 milyon. An konparezon, nou exit at 14 milyon. Si sa shares i vo, dizon, 10 milyon, me nou pey 12 milyon, nou exit at 12 milyon, ki nou napa en loss. Nou kler la? OK? So sa i trwazyenm kondisyon ki nou mete. E sa bann kondisyon, an prensip, in ganny aksepte par bann dimoun ki'n ofer nou sa shares. Nou ti aste shares kot Cebu pour 59 milyon an 2005, e apre 7 an, nou'n fini recover nou 59 milyon. E depi 2013, nou pe zis pran nou dividend ki vin clean profit, clean dividend, clean return pour nou. E depi 2013 ziska la, mon krwar nou'n anmas nou 26 milyon atraver dividend ki i vin konman investment return, ki i al pour tou manm Fon Pansyon, ki ed nou dan pour build up sa dezyenm source income ki nou bezwen. E se sa ki nou le fer atraver sa investment osi. E mon krwar, mon believe ladan, akoz si nou ti kapab fer li kan nou ti vreman dan nou infant stage, nou ti fek konmans Fon Pansyon 2005, 2006, avek nouvo lalwa, nou kapab fer li ozordi kan nou pli fyer, pli strong, pli kapab, nou annan bokou plis expertise osi kot Fon Pansyon, e that's why nou pe invest dan equities. Me avan nou ti ganny sa proposal, nou ti, parey Chairman in eksplike, nou annan 50% dan real estate. I pa en keksoz mal, ou bezwen get spesifisite oubyen uniqueness nou pei, nou pti. E later i scarce, e pou vin pli scarce ankor dan lefitir. E a sa letan la, letan nou ti konmans Fon Pansyon, ti napa bokou avenue investment. E menm ozordi, mon kapab dir, nou financial market dan pei i still very weak, very, maybe I would say a baby. We can't really trade. If you have money, you don't know what to do with it. Apard ki invest dan treasury bills, bond, oubyen had de shares ki ganny traded dan nou nouvo stock exchange. Mon krwar i annan kat, e ladan nou deza own de. So nou ti kontinyelman invest dan real estate, e se pour sa rezon ki nou annan bokou properties. Me granmersi nou invest dan mostly dan commercial. Me nou'n osi fer en pe dan residential. So as a first step pour nou get out en pti pe dan real estate e servi sa larzan pour aste equities, nou ti deside pour nou sorti dan residential, nou annan de trwa. E se pour sa rezon ki nou ti deside pour nou vann sa nouvo apartman Ile Perseverance, ki nou'n fini vann avek gouvernman, parey ti anonse dan budget speech Minis Lalanne. E dezyenmman, nou pou al osi vann Corail d'Or, North East Point. Wi. Me sa pa vedir ki nou pe al aret fer lakaz. Sa bann nou ti residential pour nou lwe. Sa ki nou ti deside pour nou antre ladan, se pour nou vann. E la ankor, nou pe fer sa konman investment akoz nou vwar demann, nou vwar en kantite bann professionals. Mon pa pou dir zis zenn, me i annan bann vye osi professionals ki napa zot prop lakaz, e nou'n vwar en kantite dimoun vin demann nou osi. E nou'n deside pour nou build, sell. E sa pou kontinyen, i pa pou en keksoz ki nou pou sorti ladan akoz nou'n fer sa investment. Me la prezan avek sa, nou portfolio i pli balanced. Mon krwar i enportan pour dimoun konnen larzan ki available today, ki free cash ki nou kapab envesti dan either equities or fixed income, or even met dan propriyete, me selman nou pa fer li akoz nou deza overexpose propriyete. Nou annan anviron 740 milyon roupi ozordi. Cash, pansyon. E ladan, byensir, la ki nou pe fer lenvestisman, nou pou tir 340 milyon roupi ladan pour nou envestir dan Cable Wireless. I pou reste nou anviron 400 milyon roupi ki i pou reste dan treasury bills, i pou reste dan bonds, i pou reste dan bank deposit, e nou pou ganny, byensir, lo la, parey mon dir taler, average 3, 5%. Nou ti'n kapab pa envestir dan cable. ti kapab kit sa 340 milyon ek nou, me met li dan treasury bills ou bonds, me nou ti pou ganny nou 3%, 3, 4, 5% average, OK, labank, treasury bills average 5%, me nou'n war en loportinite pour nou met li en landrwa dan equities ki on average, parey mon'n dir pli boner, i pe anmenn nou 13%. E forecast se ki i pou kontinyen yield very good return, e parey in dir dan SEYBRU, nou pe ganny nou 26 milyon, 3 milyon, 4 milyon sa lannen alone. OK, i montre ki equities i annan potansyel ladan. So pour nou, i en kestyon swa kit larzan dan labank e ganny 3%, 3 a 5%, oubyen envesti dan lot landrwa kot nou kapab ganny plis. E atraver sa deal Cable and Wireless, no matter ki dimoun pe dir, i kler ki apartir 2020, si bann prozeksyon ki Cable and Wireless in fer i marse, i ganny realize, OK? E be mindful ki bann dimoun ki envesti dan Cable and Wireless, bann dimoun ki met zot prop larzan, zot pe rod dividend parey ki nou pe rod dividend Fon Pansyon. Nou ekspekte 6%, 7% pour konmanse. E si nou kapab retire sa debt earlier, i vedir ki i ava annan plis cash available, e mon sir shareholder pou pouse ki plis dividend i ganny peye. Ou see? So i en kestyon, either ou kit larzan la ou earn so much, or ou envesti landrwa ou ganny plis, e nou, nou santi envesti dan equities, nou pou ganny plis, me parey mon'n dir, nou konnen serten risk, e nou mitigate sa bann risk. Nou ti konsyan ki sa striktir finansyel ki Cable in met an plas, i tonm definisyon en leverage buyout. Leverage buyout, i vedir ki basically ou finans sa tranzaksyon avek en melanz equity, sa vedir larzan ki bann shareholder i mete, e avek larzan ki ou prete. OK? Ou prete, e se sa striktir ki zot in servi, nou ti konsyan sa, e nou'n fer sir nou met latansyon tre focus, both dan lo nivo komite finans e lo main board, kot nou'n get en pe, par egzanp, nou'n fer sir ki konbyen loan nou ti'n pran, ki zot servicing, konbyen lentere zot pe pey lo sa loan, ki son servicing sa loan, son lentere, son prensipal, eski in fer rantre dan cash flow, nou'n verifye, nou'n satisfer lekor. E apre sa, nou'n war konbyen i reste, apre tou sa bann depans, servicing loan, konbyen larzan i reste pour available for distribution. Sa ki pli enteres nou, se konbyen larzan nou pou ganny peye an terms dividend, akoz ler ou envesti, ou bezwen ganny en return lo sa ki ou envesti. Nou, nou rol, se pran larzan kontribiter, envesti li, fer li grosi, pour fer sir ki nou ganny en dezyenm source of income, apard nou main source of income dan Fon Pansyon, i prensipalman kontribisyon ki ou ek mwan nou peye e ki nou anplwayer i peye lo nou behalf. E apre, sa i servi byensir pour pey bann pansyon ki nou pe peye ozordi. I reste en sirplis, e sa sirplis ou envesti li, ou fer li grosi, ki ou ganny en dezyenm source of income. Ti annan koze deor ki kontribisyon pansyon ki dimoun i peye kapab ogmante, la ki zot in fer sa lenvestisman, ki zot plan? Fer monte kontribisyon, i pa dan nou lanmen dan en fason, si ou le, i dapre sa actuary ki vin check nou, i parey en dokter ki vin get lasante Fon Pansyon. Si zot war, si nou pe fer ase byen, atraver sustainability, atraver funds ki nou pe build, e atraver kontribisyon ki nou anmase, pansyon ki nou peye, zot war nou pa bezwen fer monte, zot pou dir nou pa fer monte. Me selman si zot war pour dir i annan tro bokou pansyoner, e parey pansyoner pe viv pli lontan, parey i ete la, pe vini, zot pou dir nou pour fer monte. E actuary li, zot pa pe get sa dezyenm source income on its own, zot met tou ansanm, me selman zot kontan get kontribisyon avek pansyon. Me si nou kapab ganny ase dezyenm source income, zot ava, konmsi, it's all about planning, long term planning. So avek actuary, zot ava get lasante, get dezyenm source, get konbyen nou anmase, get konbyen nou pe peye. E si zot war bezwen pour nou fer monte, zot ki pou dir nou kan pour fer monte, konbyen pour fer monte. E letan zot fer sa, nou abitye publish, nou fer konnen byen boner, this is what the actuary pe rekomande, pour nou prepar gouvernman, pour nou prepar tou dimoun pour dir pou annan en increase, e nou pou fer sa. La, aktyelman la, nou pe finalize actuary, nou annan actuary ki pe fer son actuary evaluation, e avan lafen lannen pou ganny son rapor, e nou a gade ki i rekomande. Ou ti pe swiv Pwen For, en konferans lapres ki Fon Pansyon in fer lo size sa 20% par ki zot in aste dan lakonpannyen Cable and Wireless. Mersi pour ou ki'n swiv, ziska laprosenn fwa.